Parau noa i te mea hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī Monirē, 9 nō teie ʻāvaʻe nō Tītema i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻAita i manuia te tāuʻaraʻa parau i rotopū i te ʻaupupu FRAPP e te peretiteni Moetai Brotherson i teie poʻipoʻi nei. ʻUa taʻahi rātou mai te pū peretiteniraʻa e tae atu i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te tāmata e tāuʻa parau e te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ia Ōtoni Gérosse. Fare ʻāpoʻoraʻa rahi atoʻa, ʻua ruru ā te mau mero i teie poʻipoʻi nō te tuatāpapa i te tāpura faufaʻa Pōrīnetia nō te matahiti 2025, faʻahitihia te parau nō te faʻatoparaʻa i te tute i niʻa i te mau nohoraʻa, e te faʻaʻoreraʻa i te tute i niʻa i te mau tauihaʻa paturaʻa fare, nō te pae pātoʻi, e ʻere teie mau rāveʻa i te mea pāutuutu. Hōʻē ʻohiraʻa i te mau peu rarahi ʻo tei faʻanahohia i teie poʻipoʻi i Uturoa, tītauhia te huiraʻatira e taʻitaʻi atu i tā rātou mau peu i niʻa i te tahua nō Toʻahurinihi, poʻipoʻi roa te tahi pae o te huiraʻatira i te tiʻaraʻa atu e tā rātou mau peu. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i te ʻōmuaraʻa, ʻaita te tāuʻaraʻa parau i rotopū i te ʻaupupu FRAPP e te peretiteni Moetai Brotherson i manuia i teie poʻipoʻi nei, te tumu ia rātou i taʻahi ai i te reira, mai te pū peretiteniraʻa haere roa atu i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te tāmata e fārerei roa atu i te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ʻoia hoʻi, ia Ōtoni Gérosse, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Merete Ato. ʻAita te ua i faʻaʻōtohe te ʻāmuiraʻa mai te feiā rave ʻohipa, ʻua raʻe roa e 200 tiʻahapa rahiraʻa o rātou, ʻo tei ʻāpeʻe mai te taʻahiraʻa faʻanahohia e te mau ʻaupupu. 600 mētera te ātea i roto i te fare peretiteniraʻa e te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i Tarahoʻi. I roto i te mau ʻaitauiraʻa, tē haere atu teie nei tere tōmite tā tātou, e tiʻaturi tātou e ʻūputa tō mua, e manuia tō mua. Māuruuru faʻaroʻo mai. ʻUa fāriʻihia rātou e Toni Gérosse. ʻUa tupu maitaʻi tā mātou ʻāparauraʻa e te peretiteni nō te ʻāpoʻoraʻa rahi. ʻUa tuʻu mātou i mua tōna aro, te mau fifi tā e fārereihia ra i roto i te faʻaearaʻa ʻohipa tā mātou. E te huru hoʻi ra te peretiteni nō te hau fenua, e tōna hinaʻaro ʻore e fāriʻi mai mātou ʻia tupu te tahi tāuʻaraʻa parau. E tīaʻi mātou ʻia hope te hepetoma, e tiʻaturi ra mātou e fāriʻi mai ʻōna ia mātou nō te ʻimiraʻa te mau rāveʻa e matara te fifi. Mai te mea hōroʻa mai ʻōna terā maitaʻi nō mātou, e tuatāpapa mātou, e haere atu ia mātou e tuatāpapa. Mai te mea ra hoʻi e tōna hinaʻaro e tuatāpapa mātou, teie tumu parau ra i te mātou nei e fārerei ana. E haʻaʻē noa ia mātou tā mātou ʻohipa, e riro noa i te terā faufaʻa o tō tātou fenua, te toparaʻa i raro, i roto i te raveraʻa a te peretiteni o te hau fenua, e riro nā mātou. I te reo o te mau mero nō te ʻaupupu, mai te ʻōmuaraʻa ʻua hinaʻaro te peretiteni e fāriʻiriʻa ia rātou, e pari ai, e tamariʻi faʻatietiehia rātou. E inanahi rā, ʻua hiti mahuta te rahiraʻa, i muri i te faʻataiaraʻa a te peretiteni o te hau fenua, e ʻōpani te feiā tūpohe auahi e tere atu i te fenua Marite, e horohia rātou i mua i te tiripuna Marite. Je m'adresse à tous les syndicats. Poroʻi teie nō te mau ʻaupupu, ʻa ara maitaʻi nō te mea e tiʻaraʻa mana teie nō tātou, tāpaʻohia i roto i te papa ture nui. ʻAita teie tiʻaraʻa mana e nehenehe e ʻōfatihia. Nō reira, i tōʻu manaʻo, e tiʻa ʻia ʻāmui tātaʻitahi i teie faʻanahoraʻa, nō te haʻafaufaʻa tō tātou tiʻaraʻa taʻata. ʻUa ui maerehia vau i te tauiraʻa te huru o Moetai Brotherson, taime e ora ai te tumu parau i niʻa i te tahua moni ʻāvaʻe e te rave ʻohipa. Tē hinaʻaro noa ra mātou e ʻāparau nō te maitaʻi o taua mau rave ʻohipa ra a te hau fenua. I muri i te rururaʻa a te tōmite o te pae rahi, ʻua haʻapāpū mai te tōmite i tōna turu pāpū i te peretiteni o te hau fenua. I mua i teie faʻaearaʻa ʻohipa, ʻua mau roa te rereraʻa manureva mai Tahiti haere atu i roto i te mau motu, mai Raʻiroa, Rurutu, haere roa i Matuita mā, e tei pāpū, ʻua taupupū atoʻa te tereraʻa ʻohipa i roto i te mau pū fāriʻiraʻa manihini, mai te mahana 5 i maʻiri tātou, te auraʻa ra te fifi atoʻa ra ia te mau rātere, tē ʻimi ra te mau tāvana i te rāveʻa nō teie mau rātere haʻapāpūraʻa, Manu Tahi Heimanu. Peretiteni, hiʻo mai ʻoe i te mau motu ātea i Tuamotu mā, ʻōroʻa Noere tē haere mai nei, matahiti ʻāpī, e hiʻo mai i te reira pae ʻau, ʻeiaha mātou te mau Tuamotu, te mau motu ʻia fifi. ʻAita te tāvana nō Takapoto ia Ernest Teagai i tuʻu i tōna manaʻo. Tāna piʻiraʻa i te peretiteni o te hau fenua, ʻia tuatāpapa vitivitihia teie faʻaearaʻa ʻohipa. Te tumu ʻua mau te mau rereraʻa manureva mai Tahiti rere tiʻa atu i te mau pae Tuamotu mā. Inaha nō te mau horopātete ʻo tei mau na i te motu nō Mataiva, e Tikehau, ʻua rave tārahuhia hōʻē poti nō te fano tiʻa mai Raʻiroa. Teie te ʻōhie nō te mea, E faʻaineine te poti o te ʻoire nō te haere mai, tītauhia, tītau te mōrī, e faʻanaho te mau rave ʻohipa nehenehe rātou e faʻaruʻe nō te tere mai i te mea Mataiva. Terā rā, i ananahi ra, ʻua nehenehe parau ē, tē vai ra teie mataʻi e te miti maraʻamu. E nei, ʻua raʻehia ia rātou e 5 hora i te ʻāfa i tāpae ai rātou i Raʻiroa, roto i te tere i ananahi ra. Hōʻē ā atoʻa ia i Tuhaʻa Pae, i Rurutu e te reira mai inanahi ra, te mauraʻa te mau rereraʻa manureva. I te reo o te tāvana Frédéric Riveta, e rave rahi mau rātere tei faʻaea e tei pūhapa mai mahana pae ra. Tē ʻite atoʻa nei vau i ʻō nei i Rurutu nei, i te mau rātere, nā Marite mai, nā Farāni mai, tei roto i te mau parau fare ʻutuāfare fētiʻi, tē nānā ra vau nō niʻa i tō rātou ora, nō te mea, ʻua tae mai rātou i ʻō nei i Rurutu nei, e ʻua faʻaineine atoʻa rātou nō te hoʻi i terā taiʻo māʻa. ʻUa faufaʻa rātou i te mau pūtoʻaraʻa tā rātou e noʻo nei i teie mau mahana. Tei topa mai teie pae avatea i te pū a Air Tahiti, ʻo te ʻimiraʻa ia i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻahoʻi nā taua tini tiʻahapa, rahiraʻa piahi, i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, tāpiri atoʻa mai te mau rātere, e mau noa ra i roto i te mau motu. Nō teie rā taime, teie te faʻaotiraʻa i ravehia. ʻUa faʻaoti te faʻatereraʻa a Air Tahiti e faʻaʻore i te mau tereraʻa manureva nō ananahi mahana piti. Mai te mahana pae ra, 4200 rahiraʻa horopātete tei faʻaʻorehia, e 250 rereraʻa tei faʻaʻore atoʻahia. I te tahi aʻe pae, ʻaita teie faʻaearaʻa ʻohipa a te mau faʻehau tūpohe auahi i niʻa i te mau tahua tauraʻa manureva i haʻafifi noa aʻe te utaraʻa nō te mau ʻāfata leti, e te reira mea tupu ai mai, inaha hau i te hitu tane o tei utahia mai teie poʻipoʻi nā niʻa ia Air Tahiti, e ʻia au te mau parau ʻāpī i faʻahitihia, e mea hotu te māʻa leti i teie matahiti i tupu ai, tātararaʻa mai roto mai ia Vaitiare Nauta. I te tahua tauraʻa manureva nō Tupuaʻi i teie poʻipoʻi nei, piri i te 7 tane leti i haʻatomohia i roto i te manureva a Air Tahiti. Teie te toruraʻa o te tere, mai te ʻōmuaraʻa o teie ʻāvaʻe tītema. ʻUa tāmata mātou e faʻaʻī i te manureva i te leti ʻia au te faʻatureraʻa o te utaraʻa. Taiʻo noa tātou 7 i niʻa i te ʻāfa tane māʻa leti i roto i te manureva. Tē rohi nei te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa noa atu te faʻaearaʻa e tupu nei te tahua manureva, nō teie mahana ʻua ʻī teie manureva nō te hoʻi atu i Tahiti. Te taeraʻa atu iho ā i Papeʻete, muri aʻe 1 hora e 40 miniti te tereraʻa manureva, tītauhia te mau rave ʻohipa a te fereti e hiʻopoʻa faʻahou te mau ʻāfata, hou ā tupu atu ai te ʻōpereraʻa. Mua noa mai ia rātou, ʻua ineine te mau pereʻoʻo a te mau hoani. E, ʻua ineine aʻena Air Tahiti, e ʻere ā tahi ra mātou rave i te huru e faʻanahoraʻa, nō te faʻautaraʻa mai i te mau māʻa hotu tā tātou e au noa ra pauroa te matahiti. Teie nei e 7 tane tei faʻautahia teie mahana, nā Tupuaʻi mai. Faʻanahoraʻa, nā mua, faʻataʻa nā mua, parau teiaha, parau leti nā mua, e terā hoani. E oti nei, ʻia tiʻa nei te taiʻo, ʻia mātou mea horo atu e tā mātou parau hoani. Taiʻo tāua e 1 tane e 200, e? E aha terā? Tanotano noa terā. ʻImiraʻa faufaʻa pāpū terā. Teie nei parau e mea ʻōhie, ʻaore rā ʻaita e mea ʻōhie, e faufaʻa itoito. Mau taʻata ʻoe e hoʻo nei tāʻoe leti? Mau taʻata nō rāpae, mau taʻata e nā atu te paʻa fare toa rahi. Te reira te mau taʻata e ani rahi mai paʻa leti nō te mau mahana. ʻIa ʻāmuihia 50 tane leti nā te pae Tuhaʻa Pae mai, ʻo tē hoʻohoʻohia ra i teie matahiti i Tahiti nei, rāveʻa nō te faʻaʻoaʻoa i te feiā ʻamu nei i teie piro ʻuteʻute nō teie hopeʻa matahiti. Haere mai tātou i teie nei i te parau nō te oraraʻa poritita i roto i te rururaʻa tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa Pōrīnetia, e te reira nō te matahiti 2025, ʻua hiti mai te parau nō te faʻatoparaʻa i te tute i niʻa i te mau nohoraʻa, e te faʻaʻoreraʻa i te tute i niʻa i te mau tauihaʻa paturaʻa fare, nō te faʻaʻōhieraʻa iho ā i te mau taʻata e ʻōpua ra patu i te tahi fare ʻāpī, ʻaore rā e tātaʻi i tō rātou fare, i te reo rā o te pae iti, mea paruparu roa teie nei mau ʻōpuaraʻa, nō te faʻatere hau ra i te ʻāʻau ra i te parau nō te faufaʻa e tītauhia e vai ara noa. Tauhiti Tauniua Musan te mau haʻapāpūraʻa. Tē tāmau noa ra te faʻatereraʻa fenua i tāna poritita haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te huiraʻatira. I teie poʻipoʻi i Tarahaʻi tē tuatāpaparaʻahia te faʻaʻoreraʻa tute i niʻa i te mau mauhaʻa paturaʻa fare, e ʻia haʻatopa atoʻahia te tute i niʻa i te nohoraʻa, mai te 11% haʻatopa mai i niʻa i te faito 7%, ʻōpuaraʻa māuruuruhia i te pae iti ʻaita rā e ravaʻi ra i tōna reo. Nous avons proposé 5%. ʻUa ani mātou ʻia haʻatopahia teie tute i niʻa i te nohoraʻa i niʻa i te faito 5%. E ʻua hōroʻa atoʻa mātou i tā mātou numeraraʻa, te piti ʻua ani atoʻa mātou ʻia tūraʻihia te faʻaʻoreraʻa tute i niʻa i te mau mauhaʻa paturaʻa fare. ʻUa tute te faʻatereraʻa fenua i teie tuhaʻa ʻohipa i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻore roa atu ra te faʻaʻoreraʻa tute. Tā mātou tītauraʻa ʻia rave faʻahou mai te faʻanahoraʻa tahito, e ʻia haʻatopa-roa-hia te moni mauhaʻa fare. Terā rā ʻua faʻaʻite atoʻa te faʻatereraʻa fenua i tōna manaʻo, e vai ra i mua i te maraʻaraʻa o te mau aniraʻa i te matahiti 2025, e hiʻo atoʻa ʻo vai te ʻāpī nā roto i te faʻanahoraʻa. ʻUa haʻapāpū te faʻaterehau nō te tereraʻa faufaʻa ē tē vai matara nei tōna ʻūputa nō te tahi atu mau rāveʻa. Tē vai ra atu te tahi mau ʻohipa tā mātou i tāpura, ʻoia hoʻi te TVA nō te hoʻoraʻa o te mau nohoraʻa ʻāpī, nō te hoʻoraʻa o te mau nohoraʻa ʻāpī, e nā roto mai te faʻanahoraʻa, e topa paʻi te moni o te taua mau fare tahua hoʻi ra, e i muri mai, te roaraʻa te matahiti 2025, tē vai atu ra te tahi mau ʻohipa tā mātou e tāpura, ʻoia hoʻi te PTZ, nā roto i te mau tauʻaraʻa parau i te mau fare moni, ʻoia hoʻi nā te hau fenua paʻi e ʻaufau terā intérêt, nō te faʻaʻore te moni, e tē vai atu ra te moni hau tā mātou e tuʻu i roto i terā faʻanahoraʻa e parauhia AIM, te auraʻa e tauturu te nūnaʻa haʻehaʻa nō te noaʻa i tā rātou moni tārahu i te fare moni. Tē manaʻonaʻo nei te pae pātoʻi i mua i te paruparu o te mau ʻōpuaraʻa ture, i tāna hiʻoraʻa tei ʻore e peʻe ra i te pororaʻa poritita a te pae rahi, ʻua tūʻati te mau tiʻa ʻaita i pūpū nō te tuʻu hau i te 40 tiʻahapa haʻamaitaʻiraʻa nō nā ʻōpuaraʻa ture e toru, tāpaʻohia i teie mahana. ʻA tahi rā, e tupu ai te tahi ʻohipa mai terā i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e rave rahi mau haʻamaitaʻiraʻa tā te faʻaterehau i turu mai, te fifi ra, ʻaita paʻi ia te pae rahi i turu, nō te mea ʻua tāpeʻa noa rātou tā rātou ʻōpuaraʻa tumu, e ʻaita ia tūʻatiraʻa i roto i teie faʻaterehau e te pae rahi. E nehenehe parau e fifi terā, e nehenehe rāveʻa manaʻonaʻoraʻa. E tāmau ā te mau tuatāpaparaʻa i niʻa i te tāpura faufaʻa 2025 a te fenua, i te mau mahana i muri nei, i Tarahoʻi. Taua rā tā tātou tumu parau, De mon quartier au lagon, ʻōpuaraʻa teie turuhia e te ʻoire nō Faʻaʻā e te contrat de ville, ʻoia hoʻi e hōroʻaraʻa ia i te mau rāveʻa huru rau atoʻa i te mau tamariʻi nō te mau aroā nō Faʻaʻā, e te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou e nāhea i te pārururaʻa i te aro tei manureva. E ono piha ʻohiparaʻa o tei faʻanahohia mai, e te reira i Faʻaʻā, e nō te faʻanaʻanataeraʻa iho ā i te mau tamariʻi, pae tāʻatiraʻa o tei pāruru ra i te aro tei manureva i te mau ʻanimara, tei ʻāmui ra atoʻa atu i roto i teie faʻanahoraʻa. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Laure Philibert. E mau tamariʻi teie nō roto mai i te piha CE1 nō Vaiaha, tītau manihinihia e te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana. Hōʻē teie rāveʻa nō te faʻananea atu ai tō rātou ʻite i mua i te parau nō te pārururaʻa i te aro tei manureva. E ō teie faʻanahoraʻa i roto i tā mātou nei mau haʻapiʻiraʻa o tā mātou nei rave i roto pū i tā mātou mau piha, ʻoia hoʻi nō te faʻanāveʻe i tā rātou nei mau ʻite, e nō te haʻamāramarama maitaʻi ia rātou i niʻa i tā rātou nei huru, tō rātou huru taʻata, e aha tā rātou nei mau mauhaʻa e nehenehe e rave nō te pāruru i tā tātou nei aro tei manureva. Rave rahi mau pehe o tei faʻanahohia mai, e ʻia faʻahitihia te parau nō te pārururaʻa i te aro tei manureva, e ʻitehia te mata ʻoaʻoa i niʻa i teie mau tamariʻi. Mea ʻoaʻoa roa tā mātou nei mau piahi tō rātou taeraʻa mai i teie mahana, nō te mea tei ʻī nei mātou i te vāhi e ʻo Vaitupa, e faʻanahoraʻa taʻa ʻē roa, nō te mea tei rāpae mātou i tā mātou nei mau piha, tei rāpae mātou i te fare haʻapiʻiraʻa, e nā roto i te haʻutiraʻa, e mau maitaʻi te mau ʻite. ʻUa tāpapa atoʻa mai te tāʻatiraʻa FAS i teie poʻipoʻi, nō te haʻafāriu i te mau tamariʻi i niʻa i te mau mātini roro uira, ʻia pāpū ia rātou nā vai i hāmani e te faufaʻa ʻia tātāʻi-faʻahou-hia. Tout le matériel informatique qu'on a, tous les téléphones. Te taʻatoʻaraʻa te mau mātini roro uira, te niuniu ʻāfaʻifaʻi, maoti te mau tamariʻi e ʻohipa ra i roto i te heruraʻa repo varavara, i nehenehe ai e hāmani teie mau materia. ʻEiaha e faʻaruʻe hānoa, e nehenehe e haʻafaufaʻa faʻahou, e ʻohipa ia tāʻu e haʻapiʻi ra ia rātou. En fait, c'est ça le message qu'on veut faire passer à tous ces jeunes-là. Du coup, je vais devoir que, ben, maintenant, on n'a plus besoin trop de jeter tout ce qui est matériel électrique et qu'on peut réutiliser. ʻIa au te mau tahuraʻa, 80 i niʻa i te 100 te rahiraʻa peu e haʻaviʻiviʻi ra i te tairoto, nō niʻa mai te fenua. Taitaʻihia e te vaipuʻe ʻaore rā te mataʻi, mau pehu o te nehenehe e haʻafifi roa i te oraraʻa o te mau ʻanimara. E te tumu ia te mau tāʻatiraʻa rau i ʻāmui mai ai. Océania qui va nous parler des baleines. Tē vai ra Océania e pāruru ra i te mau tohorā, te mana o te moana e pāruru ra i te honu, te tāʻatiraʻa ʻAoa e pāruru ra i te uru rāʻau, tē vai ra FAS nō te tātaʻiraʻa i te mau mātini roro uira, e ODEWA e pāruru ra i te mau viʻiviʻi nō roto mai i te mau faʻaʻapu pōi. Parle de tout ce qui est déchets liés à la perliculture. I teie mahana, rahi te mau tāʻatiraʻa e fāriu ra i niʻa i te mau tamariʻi, inaha, ʻo rātou te ananahi o teie fenua. Nous, on aime beaucoup s'adresser Nā mātou e hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa i roto i te uʻi nō teie tau. ʻO rātou te ʻauaha i roto i tō rātou ʻutuāfare, e nehenehe rātou e ʻōpere i te mau ʻite i haʻapiʻihia ia rātou i teie mahana nō te pāruru maitaʻiraʻa tō tātou fenua. Protège au mieux notre fenua. Tā tātou ia e tiʻaturi ra e faʻaroʻo atoʻa te feiā paʻari i teie mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i teie mau tamariʻi, ʻa riro atu ai te reira ei maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. Terā pauroa tātou i teie nei raʻiātea i teie poʻipoʻi i te ʻoire nō Uturoa, nō te ʻoire nō Uturoa, ʻua faʻatupu te ʻāmuitahiraʻa nō te mau ʻoire nō Havaiʻi, te hōʻē ʻohiraʻa pehu, teie hoʻi rā mau pehu rarahi, tītauhia te huiraʻatira e ʻāfaʻi tā rātou mau pehu i niʻa i te tahua nō Toʻa Hurinihi, e nō te rahiraʻa o te mau taʻata, nō te rahi hoʻi te mau pereʻoʻo, tē vai ra ʻo tei tāpapa ʻoiʻoi i teie poʻipoʻi, Jessica Doucet, te mau haʻapāpūraʻa. ʻUa ʻī te pereʻoʻo i niʻa i teie mahora, ʻī atoʻa te pehu i roto i te mau pāni e te mau tāvere, faʻanahoraʻa teie i tiaʻi maorohia i te huiraʻatira, rahi tei tāpapa ʻoiʻoi mai. Hora 6 raʻa rā mātou te taeraʻa mai mea taʻata e te tiaʻi ra mātou. Faʻaroʻohia ra e iva anaʻe pāni faʻaruʻeraʻa pehu. ʻAita vau e ʻite, e ʻo ānei te rahiraʻa pehu. E hoa e tāpapa mai. Te mea e tae mai ʻoe nā mua, ʻo ʻoe te nā mua atu. Te mea ʻaita, 12 roa ʻoe i ʻō nei. Hora 7:30 ʻua haʻamata te ʻohiraʻa, fāriʻihia te mau pereʻoʻo e fātata atu i te mau pāni faʻaruʻeraʻa pehu. I mua rā teie nā hōʻē taʻata, tītauhia te mau tāvana e ʻimi i te rāveʻa ʻia tupu maitaʻi teie tāpura ʻohipa. Ia, taime poto pūhura mai te pereʻoʻo mea huru rahi te pereʻoʻo. Teie nei, ʻua riro atoʻa ra terā hōʻē faʻanahoraʻa, te ʻemutaimu e hōroʻa te nūmera, te pereʻoʻo mātāmua e tae mai, te nūmera hōʻē hoʻi ʻōna te haere roto, te tomo i roto te vāhi faʻaruʻeraʻa. Mai te reira hoʻi e terā tā tātou huru, tā tātou huru roto terā ʻohipa mai te hinaʻaro hoʻi, pauroa tātou hinaʻaro haere na, haere i roto mea faʻanahoraʻa. ʻA tiʻa noa ai te mau taʻata i tā rātou mau pehu, tē faʻaʻoromaʻi nei te hōʻē pae i roto i tō rātou mau pereʻoʻo, mai te tiʻaturi ē, e ō atoʻa tā rātou mau pehu i roto i teie mau fāriʻi. E parau rahi tō te tiaʻi, mea faʻaʻoromaʻi, tē amuamu ra te tahi pae, nō te mea ʻua ō te tahi pueʻa, ʻāreʻa rave tahi ra, mai te hora 3 i te ʻāʻahiata te tiaʻi noa ra. 30 miniti nō te tahi pae te taeraʻa mai, e ʻua ō rātou, e manaʻo ʻinoʻino tō te taʻata, e ʻua taupupū roa te tereraʻa pereʻoʻo. Un gros cafouillage au niveau de la circulation. E te mea faufaʻa roa, e huri teie rahiraʻa pehu e vai nei i roto i te mau pereʻoʻo, e tē ō nei mātou, maitaʻi atoʻa ia. Nous, ça va encore. I roto noa i te ārea hōʻē hora, ʻua ʻī e pae pāni fāriʻi pehu i niʻa nā iva tei faʻataʻahia, e tē tae noa mai nei hoʻi te mau taʻata. ʻIa oti teie ʻohiraʻa, e utahia atu teie mau pehu i niʻa i te pāhi Tahiti Nui nō te haʻapono atu i te fenua nō Tahiti. Terā mai ra ia te pou tiʻa atu tātou i te taime i Tahaʻa, tē ani ra te tāʻatiraʻa o te mau taʻata tanu tō, e ʻia fānaʻo rātou i te tāpaʻo IPG, te auraʻa ʻia ʻitehia tā rātou ʻava paʻari hāmanihia i te ara, teie tāpaʻo IGP, ʻia ʻitehia te reira tāpaʻo, e ʻia ʻite atoʻahia tā rātou mau ʻava paʻari, e hāmanihia i te tō, ʻia ʻitehia te reira i te ara, e nehenehe e parauhia mai te peu noa atu e fānaʻo rātou i teie tāpaʻo IGP, e riro te reira i te tūraʻi faʻahou i te feiā faʻaʻapu, ʻia tanu rahi atu ai te tō i ō tātou nei, tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai Jessica Doucet. Teie te taʻahiraʻa ʻāpī e tītauhia ra i te tāʻatiraʻa nō te feiā faʻaʻapu tō nō te fenua nei, IGP, tāpaʻo ʻōperehia i ʻEuropa, ʻia ʻitehia te faito teitei nō te inu paʻari. Tā mātou e terā tiʻaʻauraʻa, ʻia fāriʻihia terā taʻiraʻa, terā iʻoa IGP. Mea ʻuʻana te hiʻopoʻaraʻa, tē haere mai ra terā feiā nā te fenua Farāni, nō te hiʻopoʻa, e tē haere atoʻa ra te parau e vānaʻa mai ʻō nei nō te tītorotoro te tanoraʻa o te tō tā tātou e tanu nei e tapihoʻo nei. ʻIa noaʻa teie tāpaʻo, tē tiʻaturi nei te tāʻatiraʻa, e tātaʻipiti atoʻa ia te mau tāpihoʻoraʻa, e ʻūʻana atoʻa ia te parau nō te faʻaʻapu tō. I teie mahana 70 tā fenua i faʻaʻapuhia, 200 tei mitohia nō nā matahiti e 10 e haere mai nei. Il faut haere i reira, parce que e hōroʻa ʻōna te ʻohipa nā te tāʻatoʻaraʻa o te feiā tanu tō, e faʻaʻite atoʻa ʻōna te faufaʻa moni, roto te faufaʻa moni a te hau fenua. 3000 mau ʻutuāfare e nehenehe e ora i teie ʻimiraʻa. 10 matahiti teie nei tō mātou faʻaararaʻa mai. Tē haʻamata ra tō mātou, te roʻo o te ʻava tā mātou, te purara nā te ara. E mea maitaʻi atoʻa nō te feiā faʻaʻapu. Nō te mea e roaʻa mai te ʻohipa nā rātou, e nō te tauturu atoʻa tō rātou mau ʻutuāfare. E ia mātou atoʻa e roaʻa atoʻa tā mātou ʻohipa, nehenehe mātou nō te feiā hiru. ʻAtaʻata e roaʻa ʻohipa, e māʻa ʻōhie ana. Tē tiʻaturi nei te tāʻatiraʻa, e ʻia tauturuhia mai rātou e te hau fenua, nō te paepae i teie aniraʻa. Terā mai hoʻi te mau tumu parau faʻaineinehia mai te pupu ʻohipa nō teie pō Monirē nei, faʻaea noa mai i niʻa i Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, i teie ʻāvaʻe haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milcam, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie ʻāruʻe, mai te peu terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. ʻUa puta te ʻōmoreʻa i roto i te pū manatu. ʻUa tauiʻia e te manu ʻura. ʻUa reva te manu. Manu reva i te atarau. Pū manatu, pū tauapu. E papa e.